Ah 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 Sei antipatico sei stupido e coglione e ti caccio da lei ti caccio Vai a fangulo pezzo di merda pezzo di merda A cos'è Fuori fuori brutto bastardo coglione vai fuori da questo canale pezzo di me la vigile è un cazzo fallito di merda figlio di puttà muori esci fuori da questo carano non è per te l'ho tannicappato basta lo figlio di puttà ma la fai culo